Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sambri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Sebelum saya mulakan readingan hari ini, saya ingin menzahirkan rasa duka cita saya di atas tragedi gempa bumi yang berlaku di Cianjur, Jawa Barat, Indonesia baru-baru ini. Ya teman-teman, video saya telah dirakam lebih awal iaitu pada tanggal 20 hari bulan November disebabkan oleh jadual saya yang padat dan hanya akan diuploadkan kemudiannya. Di sini saya berharap kita bersama-sama mendoakan untuk semua mangsa-mangsa dan mereka yang terkesan oleh tragedi ini. Semoga Tuhan tetap menguatkan semangat mereka. Amin. Baik teman-teman, di tema readingan kali ini, saya akan membahaskan apakah dia masih mahukan kamu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas dan cari tahu apakah seseorang yang kamu cintai masih mahu dan mencintai kamu sehinggalah kini. Okey teman-teman, kita skip intro yang selanjutnya dan akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka kepada semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, kita akan cuba lihat bagaimanakah energi si dia saat ini ya. Baik teman-teman, bagaimanakah energi seseorang yang sedang berdealing dengan kamu saat ini? Adakah dia masih mencintai kamu dan mahukan diri kamu sehinggalah saat ini? Bagaimanakah energi dia saat ini, seseorang yang sedang kamu fikirkan? Wow, teman-teman, di sini ada dragon ya. Discover your courage. Teman-teman, orang yang sedang berdiri dengan kamu atau seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini, jika saya lihat merupakan seseorang yang sangat berani menghadapi tantangan. Seseorang yang akan mengambil risiko dan seseorang yang sangat bersemangat, yang mempunyai keberanian yang luar biasa. Orang ini sangat bersemangat dan sangat berani ya jika dihadapkan kepada sebuah tantangan ataupun kesulitan hidup. Dia seperti tidak akan teragak-agak untuk menghadapi sesuatu itu dengan tegas jika perlu ya. Dia seorang yang sangat berani teman-teman. Tidak ada apa pun yang dapat menakutkan orang ini. Orang ini mempunyai hati dan perasaan yang sangat besar dan saya juga menangkap ya, walaupun di sini menunjukkan orang ini sangat berani, sangat bersemangat, saya menangkap dia seorang yang sangat dalam perasaannya. Dia seorang yang sangat penyayang teman-teman. Baik, kita lihat lagi ya. Dan ada kalanya orang ini ada kalanya dia boleh bersikap sedikit panas baran ya. Jika mungkin ya kamu tersentuh bahagian-bahagian ataupun kepekaan titik sensitif si dia ini, maka dia akan marah dan meledak-ledak. Dan jika dia marah teman-teman, panas barannya agak buruk ya teman-teman ya. Dia seorang yang panas baran tetapi kebiasaannya dia tidak menunjukkan sisi itu. Dia jauh lebih tenang, lebih tidak banyak berbicara, seperti seekor naga di sini ya yang memendamkan. Maka orang yang sangat suka memendamkan perasaan ini, apabila mereka marah sangat garang ya, sangat galak jadinya. Baik teman-teman, dia mempunyai keberanian yang luar biasa dan seseorang yang sangat bersemangat tinggi. Saya juga menangkap energi seseorang yang sudah agak dewasa dari segi umurnya. Mungkin tidak semua, beberapa teman-temannya. Intuition. Tadi saya menyatakan orang ini banyak memendamkan, ya, mendiamkan diri. Dan di sini orang ini juga mempunyai fikiran yang sangat tajam, sering menggunakan logika dan kebijaksanaannya, banyak merenung, banyak berfikir, dan sering mendengarkan intuisi. Dia banyak menggunakan logika dan intuisinya bagi membuat sebuah keputusan ya untuk menjalankan kehidupan seharian dan sebagainya. Dia seorang yang banyak, saya melihat dia seorang yang sangat suka memerhati orang lain
Dan dia seolah-olah jika dia memerhatikan orang lain, dia banyak mendapat pelajaran melalui memerhatikan orang lain dan menggunakan renungan dan intuisinya bagi mencapai kata sepakat ataupun membuat sebuah keputusan. Orang yang banyak merenung, teman-teman, ya, banyak berkata-kata dalam diamnya. Kita lihat lagi orang ini, ya, bagaimanakah energi dia saat ini. Seseorang yang sedang berdilin dengan kamu, seseorang yang sedang kamu fokuskan. Di sini ada potential. Think big for your future. Baik teman-teman, orang ini sangat bercita-cita, seseorang yang sangat berwawasan, dan orang ini sering memikirkan sesuatu untuk jangka panjang. Dia sering merencanakan sesuatu untuk masa depannya. Dan jika dia gagal, dia merasakan seperti dia tidak step up ataupun tidak perform, ya, tidak melakukan sesuatu itu demi masa depannya, dia akan cepat, ya, ataupun sangat bukan cepat teman-teman, dia sangat peka kepada sebuah kemurungan. Jika dia merasakan tidak ada kemajuan, tidak ada progres, tidak ada pencapaian, dia cenderung kepada kemurungan seperti anxiety, depression, kerana dia seseorang yang sangat menyukai sesuatu yang berpotensi. Jika ada sesuatu yang harus dilakukan baik dalam perhubungan ataupun pekerjaan seharian dan kehidupan dia, dia ingin melihatkan kepada sebuah potensi. Apakah potensi hubungan? Contohnya, ke depannya. Apakah potensi pekerjaan ini ke depannya? Dan jika dia gagal melihatkan kepada sebuah potensi, dia cenderung ke arah kemurungan, seperti kurang berpuas hati. Dan apabila dia kurang berpuas hati, teman-teman, ada sisi keanak-anakan si dia ini yang lebih mendiamkan diri, ya. Kamu dapat melihat seperti dia ngambek, merajuk, tetapi sebenarnya dia memang ada sisi keanak-anakan kerana dia tidak tahu bagaimana untuk berdealing ataupun mengatasi, ya, emosi ini. Bagaimanakah untuk memprosesnya. Dia seseorang yang sangat pandai melihatkan kepada sebuah peluang dan sangat pandai melihatkan kepada sebuah potensi. Dan apabila dia melakukan pekerjaan, baik perhubungan, jika dia tidak dapat melihat potensi kepada perhubungan dan kehidupan, dia cenderung tidak akan meneruskannya. Tetapi untuk tidak melukakan perasaan kamu, apa yang dia lakukan, walaupun dia berani, ya, dia berani menghadapi tantangan dan sebagainya, tetapi apabila dia tidak dapat melihatkan kepada satu potensi terhadap hubungan dan kehidupan dan pekerjaan, dia akan cenderung mengelak, menghindar, tetapi tidak dilakukan terang-terangan. Kenapa, teman-teman? Contoh, teman-teman, saya beri contoh. Katakanlah orang ini sedang ingin mereject kamu. Contoh, dia akan melakukan ini dengan cara yang sangat baik, dengan cara yang membuat kamu begitu bingung, tidak pasti sama ada dia memutuskan ataupun tidak. Kerana jika dia mendapati tidak ada potensi, dia tidak akan membuang masanya. Dia akan mengalihkan fokusnya kepada sesuatu yang lebih berpotensi. Dan dia tidak ingin menyakiti kamu. Dia bukan seseorang yang, kamu tahu, ya, kita di pihak wanita, jika kita tidak mendapatkan kejelasan ataupun keterangan daripada orang yang kita cintai, kita akan mulai marah, ya, menjadi galak, dan kita akan merasakan apalah orang ini bodoh sangat, ya. Tidak bolehkah dia datang berterus terang, ya? Bagi tahu saja, kalau tidak mahu bagi tahu saja. Ya, begitu mudah, ya, teman-teman, ya, apabila kita marah, kita akan merasakan frustasi dan kita akan bercerita dengan bestie kita, teman-teman kita, our girlfriend. Ya, kenapa, ya, si cowok ini, ya, contoh, teman-teman, ya, kenapa dia begini, ya, bersikap bodoh, ya, berterus terang sahaja. Kenapa tidak mahu bagi tahu, ya, mahu ataupun tidak. Now, teman-teman, itu adalah dari segi pemikiran kita, dari pihak kita. Tetapi dari pihak si dia, baik cewek ataupun cowok, dia merasakan dia tidak ingin menyakiti kamu. Kamu faham, ya? Daripada menyakiti, baik diamkan saja. If you have nothing nice to say to others, rather keep quiet and no one will say you are mute. Kamu faham istilah ini, ya? Jika kita tidak mempunyai kata-kata yang baik untuk diutarakan kepada orang lain, baik dalam perhubungan, dalam keluarga, bersama rakan-rakan, lebih baik diamkan sahaja dan tidak ada orang, ya, jika kita diamkan sahaja, tidak ada orang yang akan kata kita ini bisu. Daripada kita mengutarakan dan melukakan orang lain, melukakan pihak-pihak lain, lebih baik, teman-teman, kita diamkan sahaja. Nah, orang ini, jika dia merasakan tidak ada potensi dalam hubungan, walaupun dia seseorang yang berani menghadapi tantangan, dia akan berundur secara perlahan-lahan.
Ada dua sebab, ada dua kemungkinan yang sangat besar yang saya tarik di sini. Jika contohnya dia sedang mereject kamu, dia sedang menghindar, bukan kerana dia bodoh. Dia sanggup dikategorikan oleh kamu sebagai orang yang bodoh, tetapi kerana dia cenderung tidak mahu menyakiti kamu. Now, kenapa dia tidak mahu menyakiti kamu, teman-teman? Kerana masih ada perasaan sayang. Mungkin ada hubungan yang tidak memungkinkan yang membuatkan dia merasakan cinta tanpa syarat, mencintai kamu untuk selama-lamanya di dalam hatinya. Hanya dia yang tahu. Dan dia tidak perlu melukakan hati kamu dengan mengutarakan, okey, hubungan ini tidak akan ke mana-mana, kita putus sahaja. Itu akan sangat melukakan kamu. Kerana kebenaran itu memang sangat menyakitkan. Kamu faham ya teman-teman apa yang saya cuba sampaikan di sini? Maka kita ada kalanya di pihak wanita ataupun cowok, kita ada kalanya fail to think ya, untuk berfikir ataupun gagal untuk berfikir dari sudut pihak yang lain ini. Maka dia cenderung tidak akan memberitahu kamu kerana nombor satu, dia mencintai kamu. Perasaan itu sangat dalam. Nombor dua, dia merasakan mungkin hubungan ini tidak ada potensi, ya, tidak ada kemungkinan ke depannya, dan jika dia utarakan, dia hanya akan menyakiti kamu dan menyakiti dia. Lebih baik dia diam, berundur secara perlahan-lahan, diam diri dan mengundurkan diri tanpa menyakiti kamu, tanpa menyakiti dia. Kerana apabila dia membuka mulutnya untuk memutuskan dengan kamu, apa yang tidak kamu lihat, apa yang tidak kamu sedar adalah dia juga turut menikam dirinya sendiri. Kamu faham apa yang ingin saya sampaikan di sini? Jika kita memutuskan ya perasaan cinta kita dengan seseorang yang kita benar-benar cintai, cuba kamu letakkan diri kamu di tempat dia. Apabila kamu mengutarakan, okey baik ya, kepada hero ini atau heroin ini, kita tidak boleh lanjut lagi kerana hubungan ini tidak memungkinkan. Contoh, kerana mungkin perbezaan agama dan sebagainya, perbezaan usia, persefahaman dan sebagainya, kamu akan merasakan begitu sukar ya untuk mengutarakan ini. Kerana bukan saja akan menyakiti dia, juga akan menyakiti kamu. Maka orang ini jika dia melihatkan tidak ada potensi dalam hubungan, dalam pekerjaan, dalam keuangan, keluarga dan sebagainya, dia tidak akan melanjutkan. Apa yang akan dilakukan cenderung berundur, menghindar ataupun mengurangkan komunikasi dengan kamu sedikit demi sedikit. Baik teman-teman, ini energi si dia. Kita buka lagi. Bagaimanakah energi seseorang yang sedang berdealing dengan kamu? Maafkan saya teman-teman ya, ada kalanya bila saya bercakap itu agak laju ya, kerana readingan saya selalunya kamu sudah faham ya, panjang. Maka saya harus mempercepatkan sedikit. Baik teman-teman, competition, wow. Orang ini adalah seseorang yang sangat suka menyahut cabaran. Seseorang yang sangat suka menyahut cabaran dan suka bersaing. Bersaing yang dengan secara sihat. Maksud saya bukan bersaing dengan cara cemburukan orang lain ya, tetapi dia mempunyai sikap yang sangat sinkron dengan kad pertama, berani menghadapi segala tantangan, mengikuti intuisinya dan melihatkan kepada sebuah potensi. Maka di sini dia seseorang yang sangat menyukai cabaran, termasuklah hubungan. Jika hubungan kamu dengan dia sering disiram ya dengan air yang sama, maksudnya perhubungan yang seperti very monoton, tidak bergerak ke mana-mana, tidak ada rangsangan ataupun sesuatu yang dapat menstimulate ataupun menstimulate itu apa teman-teman ya? Yang dapat merangsangkan perasaan dia ya. Hubungan itu sentiasa boring, mungkin kamu tidak pandai bergurau canda, atau mungkin kamu tidak dapat introduce sesuatu yang baru dalam hubungan. Tidak dapat introduce tu seperti tidak dapat menawarkan sesuatu yang menarik setiap hari. Orang ini cenderung cepat bosan. Dia seseorang yang seperti berzodiak Aries, Leo, Sagittarius ya, sangat menyukai sesuatu yang mencabar, ada saingan. Dan orang ini saya menangkap energi yang sangat suka ke gym, sangat menyukai olahraga, kehidupan yang sangat cerdas, sangat aktif personality orang ini. Walaupun pergerakan dia dalam seharian itu mungkin lemah lembut ya, mungkin define feminine, tidak kira lah ya dia adalah seorang cowok ataupun cewek, tetapi walaupun gerak-gerinya lemah lembut, dia seorang yang sangat menyukai kecerdasan. Maksudnya exercising, bersenam, berolahraga, pergi ke gym, main apa-apa saja ataupun bersukan, begitu teman-teman ya. Dia seorang yang cenderung sangat menyukai kehidupan yang pantas, kehidupan yang aktif, dan sangat menyukai apabila dapat bersaing secara sihat. Bukan bersaing secara, oh saya cemburukan kamu, maka
saya tidak improve diri saya sendiri. Maksudnya, kalau kita cemburukan orang lain, alihkan cemburu itu kepada positif ataupun ke arah yang lebih positif, ke arah bersaing secara sihat. Kalau kamu boleh melakukan dengan baik, saya mampu melakukan jauh lebih baik. Begitu teman-teman ya. Dia mempunyai sisi-sisi seperti itu ya. Sangat suka menyahut cabaran. Jika dapat bersaing, contoh berolahraga ni, siapa yang dapat berlari begitu pantas, dia akan menyahut cabaran itu walaupun dia tahu dia mungkin akan kalah. Tetapi dia tetap menyahut cabaran itu. Maka menurut saya, dia adalah pemenangnya. Tidak kira lah ya, jika yang sampai ke garisan penamat itu orang lain. Kamu tahu mengapa saya kata dia pemenangnya? Kerana determinasi. Reaching the finishing line, sampai ke garisan penamat, tidak menunjukkan kamu adalah pemenangnya. Tetapi jika kamu finish the race, kamu sanggup ya menyahut cabaran, tetap berlari walaupun kamu berlari seperti kura-kura ya, seperti saya. Tapi kamu sedar, kamu mungkin berlari sangat perlahan jika dibandingkan dengan orang lain. Ya, mungkin orang lain jauh lebih handsome, lebih cantik, tapi kamu tetap mempunyai kepercayaan itu, the faith to complete the race. Maksudnya kamu tetap akan racing ya, kamu tetap akan menyahut cabaran itu untuk bertanding, bersaing secara sihat. Maka secara determinasi dan dalaman, menurut saya kamu adalah pemenangnya. Bukan orang yang menghabiskannya ataupun sampai ke garisan penamat itu. Nah, teman-teman, dia adalah orang yang seperti itu, bersemangat tinggi. Dan orang ini sepertinya banyak mengharungi pahit manis kehidupan dan banyak kegagalan. Banyak menemukan jalan buntu dalam hidupnya. Dan ini menguatkan dia ya. Beberapa di antara dia ini juga mungkin ditinggalkan oleh orang-orang yang dia sayangi. Seperti sosok ibu yang amat disayangi, ayah, keluarga, adik-beradik yang dia sangat rapat ya. Yang sangat rapat dengan mungkin beberapa adik-beradik yang dia sangat rapat dengan mereka. Kehilangan sosok yang disayangi. Baik itu adalah kekasih, pacaran ataupun keluarga. Dan orang ini apabila banyak berlaku hal-hal seperti ini dalam hidupnya, menjadikan dia seorang yang berani. Berani menghadapi tantangan, mulai mendengarkan intuisi, melihatkan kepada sebuah potensi dan tidak akan buang masa kepada sesuatu yang tidak ada potensi ke depannya, dan menjadikan dia seseorang yang gigih, mampu menyahut cabaran ke depannya. Orang ini ada aura-aura positif yang secara tidak langsung membuatkan dia, menjadikan dia dapat mempunyai atau memiliki aura-aura penarik yang sangat menarik ya. Saya merasakan dia sangat diminati ramai, diminati oleh rakan-rakannya. Dia mencerahkan atau menceriakan suasana ya. Apabila dia tidak ada, rakan-rakannya seperti semuanya murung sahaja. Tetapi apabila dia hadir, wow, dia seperti menceriakan suasana. Dan dia seperti seseorang yang bersemangat tinggi yang dapat menarik lawan jenis. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Tidak semestinya dia ini seorang yang sangat jelita, seorang yang sangat tampan. Tidak semestinya ya. Walaupun mungkin tidak ada kekuatan ini ya sebagai the winning point, tetapi dia mempunyai semangat, aura penarik yang lain. Kita lihat lagi ya. Baik teman-teman, di sini ada dolphin. Don't worry, be happy. Orang ini sangat suka bermain-main teman-teman. Very playful character. Walaupun beberapa di antara dia, tidak semua ya. Mungkin seseorang yang sudah berusia dari segi umurnya ya. Tetapi ada sebahagian kecil daripada kamu yang berdiri dengan seseorang yang jauh lebih muda atau sepantaran dengan umur kamu. Tetapi di sini saya mengatakan untuk mereka yang sudah agak dewasa dari segi umur, dia sangat playful teman-teman. Mereka ini sangat playful. Ada sikap keanak-anakan. Walaupun dalam keseriusan ya, nampak most of the time selalunya nampak serius, diam, seperti sangat sukar untuk dihampiri, very difficult to approach ya, kerana dia seorang pendiam, tidak banyak berbicara. Tetapi sebenarnya dia seorang yang sangat playful, suka bermain-main, suka bercanda, suka membuat joke-jokes ya, bergurau senda dengan kamu. Dan sebenarnya dia seorang yang sangat rendah hati, rendah diri, seorang yang sangat humble. Sebenarnya jika kamu yang memulakan komunikasi duluan, kamu akan mendapati dia seorang yang sangat senang ya, sangat nyaman untuk berbicara ataupun diajak untuk berbual. Dan sebagai seorang kawan ataupun seorang rakan, dia sangat setia dan akan melakukan apa sahaja untuk membantu kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin berdilin dengan seseorang yang bersio macan teman-teman ya, bersio harimau, bersio macan di sini.
Dan orang ini ya teman-teman sangat menyukai hidupan laut, atau ini juga mungkin energi kamu ya, kerana energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik, ataupun kamu dengan dia saling menyukai ikan lumba-lumba ini, dolphin ya. Dolphin ini sebenarnya sangat simbolnya teman-teman ya, dia merupakan seekor haiwan yang sangat-sangat bijaksana, very playful ya, sangat suka bermain-main. Ada kalanya apa yang kamu ngomongkan kepada orang ini tidak akan diambil secara serius pada tahap awalnya. Mengapa teman-teman? Kerana dia memang suka bergurau senda ya. Tetapi apabila dia pulang ke rumah, keadaan bersendirian, dia akan memikirkan semula the conversation, perbicaraan antara kamu dengan dia, barulah dia akan fikir secara serius. Tetapi tidak pada tahap permulaan, dia lebih kepada bermain-main, cenderung memberikan kamu impresi yang dia ini tidak matang, tidak serius ya, acuh tak acuh apabila berbual dengan kamu. Ada kala beberapa di antara kamu merasakan ini menjengkelkan ya, seolah-olah dia tidak serius. Sebenarnya ini hanyalah playful nature ya. Secara alami dia suka bermain-main seperti ini. Tetapi orang ini jiwanya sangat deep teman-teman ya, dan dia sangat mencintai haiwan, mungkin hidupan luar, hidupan laut maksud saya. Dia sangat mencintai hidupan laut, sangat menyukai tempat-tempat yang berair. Dan orang ini ya teman-teman ya, maafkan saya jika saya ulangi, sangat menyukai ketenangan bersendirian. Sangat menyukai ketenangan dan bersendirian ya. Dia mendapat ketenangan jiwa, mendengarkan intuisi dengan lebih tepat apabila dia bersendirian. Ada kalanya tanpa angin, tanpa hujan akan menarik diri dari kamu, dan ini membingungkan kamu. Kerana ada kalanya begitu menyukai bergurau senda, playfulness, kemudiannya keesokan harinya hilang. Begitu teman-teman ya. Baik, kita lihatkan lagi. Satu kad lagi ya yang menunjukkan energi si dia. Teman-teman, apabila saya membacakan ini ya, ini sudah merupakan ciri-ciri dia. Kamu cuba sesuaikan yang mana satu sesuai dengan kondisi hubungan kamu. Mungkin tidak semua kad ini akan sesuai ya. Mungkin satu atau dua sahaja yang akan resonate. Baik teman-teman, di sini kita ada knowledge. Wow. Seek knowledge. Baik teman-teman, orang ini merupakan seseorang, tidak kiralah umurnya teman-teman ya. Dia seseorang yang ambil tahu. Ambil tahu, ada sedikit sikap kepo. Sikap kepo ini tidak semuanya tidak baik teman-teman ya. Ada kalanya kita, if you are kepo for the right stuff ya, harus kepo kepada perkara-perkara yang tepat. Contohnya, ambil tahu. Cari tahu untuk menambahkan ilmu pengetahuan di jiwa kita. Orang ini sepertinya walaupun sudah agak berumur, dia seseorang yang ambil tahu, cari tahu. Dia seperti orang yang ingin tahu apa-apa sahaja ya, mencari ilmu pengetahuan, mungkin banyak membaca, mungkin membaca dari buku, handphonenya, dan jika dia membaca dia tidak suka diganggu, dan kadang-kala akan lose track of time ya. Sudah lupa, oh sekarang ini jam pukul berapa ya, kerana begitu asyik ya, begitu kusyuk membaca, sama ada dari handphonenya ataupun daripada buku ataupun majalah-majalah ataupun surat khabar ya. Dia seorang yang ingin mencari tahu, ingin menimba ilmu, ingin mencari agar ilmu pengetahuannya bertambah. Dan orang ini sebenarnya very knowledgeable ya. Dalam diamnya dia banyak ilmu pengetahuan. Seperti saya katakan tadi, dia banyak melalui pahit manis kehidupan, maka orang ini orang yang berilmu. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang sangat tinggi ya, level of education ya, berpelajaran teman-teman. Ataupun jika orang ini berpelajaran sedikit sahaja, tetapi itu kita tidak boleh label ya yang dia tidak berilmu pengetahuan, kerana ini adalah sikap kita sendiri. Jika kita cari tahu teman-teman, orang yang illiterate yang tidak ke sekolah sekalipun, jika dia mempunyai inisiatif ya untuk cari tahu, maka dia akan menimba ilmu pengetahuan. Dan tidak kiralah berapa umur kamu, there is no limit to learning. Tidak ada had umur untuk pembelajaran. Kita belajar setiap hari. We learn everything, every single new thing every day. Setiap hari itu merupakan hari untuk kita belajar sesuatu yang baru. Tidak ada had umur ya. Ada yang kadang-kala kamu pernah mendengar ya, oh it's too late to learn, terlalu lambat untuk belajar. Itu tidak benar teman-teman ya. Baik teman-teman, tidak ada had limit umur ya untuk kita belajar. Resilience. Now, orang ini teman-teman sudah saya tarik dari tadi, kerana kekuatan ya, segala
pengalaman pahit manis yang dia lalui menjadikan dia berani menghadapi segala tantangan, menguatkan semangat si dia. Dan bottom of the deck di sini menunjukkan dengan jelas dia seorang yang tahan banting, ya. Daripada hatinya, seorang yang sangat berdeterminasi. Dia akan lakukan apa saja, ya. Jika ada target, dia akan kejar sampai habis-habisan, ya. Akan dikejar habis-habisan target itu, dan dia akan mencapainya walau apa pun rintangan yang ada. Kuat semangatnya orang ini, teman-teman, ya. Beberapa di antara kamu, seperti saya katakan tadi, mungkin bersio macan. Tapi tidak semua, teman-temannya, kerana gambar macan itu hadir dalam pembacaan hari ini. Baik, teman-teman, kita akan gunakan The Good Tarot Deck di sini. Saya sangat menyukai tarot deck ini, ya, kerana warnanya, teman-teman, ya. Saya sebenarnya tidak menyukai warna hijau, tidak begitu menyukai warna hijau. Tetapi warna hijau ini seperti something fresh, ya, teman-teman, menyegarkan mata. Baik, teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia setakat ini. Bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia setakat ini? Teman-teman, jika ada kad di atas ini yang dapat kamu kaitkan energinya dengan seseorang yang kamu fikirkan, cuba fokuskan energi si dia ini di sini, ya. Kita lihatkan dahulu energi hubungan kamu dan dia setakat ini. Apakah si dia ini masih cintakan kamu, masih mahukan kamu sehinggalah kini? Tidak kiralah apa yang berlaku di dalam hubungan kamu, ya. Jika ada yang kurang berkomunikasi, long distance relationship, tidak pernah bertemu, ghosting, blokir, silent treatment. Tema readingan hari ini, apakah orang ini masih mahukan kamu dan masih cintakan kamu? Kita lihatkan kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Baik, teman-teman, tidak ada jumping card, maka saya akan menggunakan intuisi saya untuk menarik kad-kad ini, ya. Kita lihatkan. Di sini kita ada Three of Waters ataupun Three of Cups. Wow, teman-teman, saya merasakan kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Ada dua energi, teman-teman, ya. Akhir-akhir ini sama ada, ataupun tiga energi, ya. Akhir-akhir ini sama ada kamu baru bertemu dengan dia dan kemudiannya tidak berkomunikasi. Itu energi pertama. Energi kedua, mungkin sudah lama tidak bertemu, tidak ada pertemuan antara kamu dan dia. Energi ketiga, mungkin orang ini juga merupakan orang dari masa lalu kamu. Now, energi keempat, ada 4 energi. Mungkin ada penglibatan pihak ketiga dalam hubungan kamu. Sama ada pihak yang tidak mendukung, baik dari orang tua, orang ketiga, selingkuhan, cinta segitiga dan sebagainya. Maka ada 4 energi dari sini. Kamu sesuaikan yang mana satu yang bersesuaian dengan energi kamu. Yang pertama, seperti saya katakan tadi, mungkin baru-baru ini kamu baru sahaja bertemu dengan dia, kemudiannya kurang komunikasi, ataupun sudah lama tidak bertemu. Energi ketiga, orang ini mungkin orang dari masa lalu kamu yang kembali hadir dalam hidup kamu. Energi keempat, mungkin ada penglibatan cinta segitiga atau pihak ketiga yang tidak mendukung. Baik, teman-teman, kita lihat lagi, ya. Energi hubungan kamu dan dia saat ini. Saya masih mengharapkan kepada jumping card, tetapi jika tidak ada jumping card, saya akan menariknya menggunakan intuisi. Okey, teman-teman, kita lihatkan, ya. Energi hubungan kamu saat ini. Wow, di sini ada The Emperor. Ya, seekor singa, teman-teman, ya. Kamu memang berdilin dengan seseorang, ya, yang sangat menjaga imej, teman-teman, sangat dominasi di dalam hubungan ini. Sedikit-sedikit orang ini mudah cemburu. Sedikit-sedikit dia posesif. Sedikit-sedikit dia ngambek seperti anak-anak kecil. Ingin dipujuk, ingin disayang, ingin dipeluk. Orang ini seperti ini. Jangan kamu lihatkan kepada Emperor, kekuatan itu di luar sahaja. Tetapi daripada hatinya, teman-teman, cinta dia kepada kamu sangat mendalam, tetapi tidak pernah ditunjukkan. Orang ini saat ini dalam hubungan kamu sangat merindukan sebuah pertemuan dengan kamu, ya, kerana bersebelahan dengan Three of Cups. Dan dia sebenarnya, teman-teman, ingin dipujuk. Jika kamu dengan dia tidak berkomunikasi, masing-masing keras kepala, masing-masing ego, kerana kamu sudah lelah, ya, kerana kamu always duluan yang menawarkan sebuah komunikasi dahulu,
Orang ini sebenarnya ingin dipujuk, teman-teman, seperti anak kecil, ingin disayangi, ingin didukung, ingin dipeluk. Dia seperti itu, teman-teman. Dan di sini ya, dia merasakan kamu dapat menangkap seolah-olah dia sangat ego ya, tidak melayan kamu. Dia sedar itu impresi yang dia berikan kepada kamu. Tetapi sebenarnya teman-teman, dari keseluruhannya, dia sangat merindukan kamu, ingin memeluk kamu. Dan dia sebenarnya teman-teman seperti anak-anak kecil yang ingin berlari-lari ke arah ibunya. Kamu faham ya? Perasaan seperti itu. Kerinduan yang begitu besar. Dan saya merasakan di sini kamu dengan dia mempunyai keegoan yang sangat luar biasa. Maka masing-masing tidak mahu menghubungi ataupun tidak mahu bertemu. Dan orang ini sebenarnya ya teman-teman ingin menakluki kamu ya. Dia ingin memiliki kamu. Tetapi dengan cara yang tidak obvious. Tidak secara terang-terangan. Dan saat ini saya melihatkan seperti seekor singa ini. Dia hanya melihat, memantau dari kejauhan. Berharapkan walaupun dia ego, kamu akan datang memeluk dia. Memujuk rayu semula. Dia seperti begging for your love. Itu energi yang saya tangkap saat ini dalam hubungan ini ya. Never mind the tema apakah dia masih mahukan kamu. Tapi saya lebih merasakan orang ini seperti ingin kamu berlari ke arah dia, memeluk dia dan menyayangi dia semula. Wow teman-teman, saya menangkap energi seperti itu ya. This person is so desperate for your love. Seperti desperado teman-teman, sangat menyayangi kamu. Tetapi teman-teman ya, dia tidak akan mengejar. Dia cenderung tidak akan mengejar kamu. Tidak kiralah apa pun yang kamu lakukan, dia tidak akan bergerak. Dia hanya akan melakukan sedikit-sedikit tindakan saja. Seperti memberikan kamu a little hint here and there. Ya, hinting seperti beri signal di sini dan sana. Tetapi selebihnya, dia ingin kamu memujuk dia. Mendukung dia. Seperti seorang anak memeluk dia, teman-teman. Dan dia sedang menanti ya, seperti seekor singa yang lapar ya. Dia menanti ya, kerana perasaan dia kini sudah meledak-ledak. Saya tidak pasti apa yang berlaku dengan hubungan kamu dan dia ya. Mungkin banyak kondisi seperti long distance, keberadaan yang jauh, mungkin tidak dapat bertemu, kurang komunikasi dan sebagainya. Dan di sini orang ini sangat merindukan kamu. Teman-teman, ini kali ketiga saya akan cuba shuffle dan jika saya masih tidak menemukan jumping card, saya tidak akan shuffle lagi ya, kerana ada setengah viewers yang tidak suka jika saya menarik kad ini ya. Tetapi kadang-kalanya agak sukar mendapatkan jumping card ini. Okey teman-teman, di sini kita ada patience ataupun temperance ya. Dari kad biasa adalah the temperance. Wow, teman-teman, orang ini ya sangat sabar menanti kamu. Saya merasakan dia menawarkan cinta tanpa syarat dengan kamu. Saat ini saya merasakan dia hilang keseimbangan. Merasakan kehilangan kamu dan dia sedang tenangkan diri, cuba healing. Cuba healing teman-teman ya. Cuba seperti membumikan dirinya, grounding untuk mencarikan titik tengah kepada energi si dia. Dia cuba mengimbangi, cuba balancing perasaan dan emosi dia kepada kamu dalam hubungan ini. Tidak mahu terburu-buru mengikuti emosi yang meledak-ledak, maka akan marah. Ataupun mengikuti emosi yang tidak menggunakan logika, berlari terburu-buru mengejar kamu. Maka dia seperti membumi ya, grounding, mencari titik tengah, keseimbangan. Temperance ini kesederhanaan ya, keseimbangan, mencari titik tengah agar emosi dia tidak begitu off balance. Orang ini teman-teman ya, saat ini merasakan kehilangan kamu. Maka dia lebih ke arah healing, cuba memfokuskan, menyibukkan diri kepada fokus-fokus lain. Seperti mungkin jika ada masalah pekerjaan, dia fokus ke situ. Jika ada masalah keuangan, hutang-hutang yang belum dilansai, dia fokus ke arah itu. Dengan cara ini, ataupun menyibukkan diri dengan pasangan ataupun keluarga, anak-anak dan sebagainya. Dengan cara ini dia dapat imbangi. Tidak akan begitu berlandaskan emosi sesaat dalam melakukan sebuah tindakan atau membuat sebuah keputusan terhadap hubungan ini. Tidak mahu terburu-buru. Dia sebenarnya teman-teman ya, satu patah perkataan. Masih sayang akan diri kamu. Dia masih sayang ya. Ada sikap kesederhanaan orang ini. Temperance itu sederhana. Maka dia sangat sederhana dan masih amat menyayangi kamu. Jika kita lihatkan tarot card ini secara dalam-dalam, temperance juga menunjukkan salah satu ya, maksud asas, the original meaning of the card. Temperance ini bermaksudkan soulmate.
Dia merasakan kamu ini soulmate dia. Maka jika dia percaya kamu adalah soulmate dia, dia tidak akan terburu-buru. Apatah lagi kad ini dibuka bersebelahan dengan The Emperor yang menunjukkan I'm very confident. Saya seorang Emperor. Saya sangat yakin ya. Temperance beside the Emperor yang menunjukkan ada keseimbangan yang mengelilingi atau bersebelahan supporting the Emperor yang menunjukkan perasaan itu utuh. Perasaan itu stabil. Kamu jelas teman-teman ya. Saat ini dia sedang healing ya, sedang mencari ataupun mengisi kekosongan, kesendirian, kesunyian, kesepian itu dengan cuba mencari titik atau menemukan titik tengah itu dalam balancing perasaan si dia kepada kamu, hubungan, keluarga, keuangan dan lain-lain. Baik teman-teman, kita lihat lagi di sini. Di sini ada Queen of Fire atau Queen of Wands. Wow, teman-teman. Orang ini mempunyai kepercayaan yang sangat tinggi akan diri kamu. Dia merasa kamu ini adalah bukan sahaja soulmate ya, tetapi kamu seperti mirroring ya. Kamu adalah ada sedikit energi twin flames di sini ya. Seperti kamu adalah mirror image si dia. Dia merasakan selama ini dia mencari orang yang seperti kamu, sehati, sejiwa, sama pemikiran, sama karakteristik, mempunyai persefahaman yang sama, mempunyai kesukaan yang sama. Dia merasakan kamu dengan dia ini mencapai level itu. Seperti ada persamaan, sama-sama bersemangat, sama-sama mempunyai aura penarik, sama-sama very charming ya kamu dengan dia, dan dia masih tertarik akan diri kamu sehinggalah sekarang. Nah, di sini tidak pasti sama ini adalah kondisi ataupun energi hubungan. Maka energi ini boleh terbolak-balik ya. Di sini mungkin kedua-dua sekali saya merasakan dia masih percaya akan kesetiaan kamu kepada dia. Dan orang ini saya boleh pastikan seperti jangkar itu ya, anchor, mempunyai kesetiaan kepada kamu. Walaupun cenderung teman-teman tebar pesona di sini sana, menyukai benda-benda yang cantik ya, akan pandang kepada cowok lain, cewek lain. Teman-teman, itu pandang sahaja. Yang penting hati itu terletak di mana. Ya, teman-teman, ada istilah yang mengatakan seperti saya tidak dapat menyebut istilah ini dengan baik ya. Sebab saya seperti ingat lupa ya. Where your eyes is, there your heart will be. Something like that. Seperti itu ya. Di mana terletaknya mata kamu, maka di situlah hati kamu. Maka apabila orang ini memandang ke arah benda-benda, orang yang cantik-cantik, yang handsome-handsome, maka ini akan membuatkan kamu seperti kecil hati. Tetapi kesetiaan itu lebih penting. Kerana orang ini seperti kamu, sangat menyukai benda-benda atau orang yang cantik-cantik, yang handsome-handsome, hanya menyukai bersuka-suka saja, memandang sebatas hiburan. Tetapi di sini teman-teman saya lihatkan ada kesetiaan ya, ada kesetiaan pada hatinya. Dan orang ini memang berani ya. Ada dua kad keberanian ya, the Dragon and Queen of Fire atau Queen of Wands, yang menunjukkan ada keberanian menghadapi apa bentuk tantangan sekalipun. Keberanian itu tetap ada. Lagi hebat tantangan itu, lagi besar keberaniannya. Di sini ya, kuat energi ataupun zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Baik teman-teman, orang ini masih mempunyai perasaan yang dalam akan diri kamu. Kita lihat lagi ya. Di sini ada Two of Waters, wow, atau Two of Cups teman-teman. Teman-teman, kamu dengan dia sering terkoneksi. Apapun kondisi hubungan kamu sekarang, sama ada jeda, sedang jeda, tidak berkomunikasi, LDR, long distance relationship, apapun itu. Mungkin berpisah bertahun-tahun lamanya. Mungkin ini energi mantan, orang baru, tidak kira lah ya. Hati kamu dengan dia sentiasa bersatu, sentiasa ada koneksi yang kuat antara kamu dengan dia. Kamu dengan dia sering berkata-kata dalam hati dan dapat didengarkan atau dirasakan, sama ada dari dia atau dari kamu, dapat dirasakan. Kamu dengan dia sering terkoneksi, mempunyai penyatuan hati yang begitu kuat. Saya juga merasakan dari awal hubungan ini, kamu dengan dia mulai mengenali satu sama lain sebatas seorang kawan, sebatas pertemanan, sahabat, yang kemudiannya perasaan itu develop, bertukar ya, progressing, menjadi lebih kuat. Tapi daripada awalnya, dari tahap awalnya,
adalah sebatas pertemanan. Maka cinta ini kedepannya sebenarnya akan lebih kuat. Kerana cinta yang lebih hebat adalah jika kita mencintai orang yang juga best friend kita. Dia bukan sahaja pasangan kekasih yang hebat, tetapi juga merupakan kawan, seorang kawan yang baik. Di sini teman-teman, kamu juga merupakan seorang rakan, kawan yang baik kepada si dia. Dia merasakan kamu seorang kawan yang hebat, seorang kawan yang begitu setia. Maka orang ini sangat selesa dengan kamu jika dia jadikan kamu pacaran ataupun suami, isteri. Mungkin ini adalah pasangan kamu sendiri ataupun energi mantan kamu, ya. Dia merasakan sangat nyaman, sangat aman, sangat damai dengan kamu, sangat bahagia dengan kamu. Kita lihat lagi teman-teman, ya. Di sini ada Four of Waters ataupun Four of Cups. Wow teman-teman, saat ini ya teman-teman, ya, tidak tahu apa yang terjadi. Mungkin tahap awal ada seseorang yang menghindar, yang membuatkan kamu kemudiannya menghindar, ataupun kamu yang hindar duluan kemudiannya dia menghindar. Apapun itu, kini saya melihatkan orang ini, ya, Four of Waters ini adalah Four of Cups teman-teman. Dia sedang sangat-sangat merindukan kamu. Ada energi, tidak ada mood, tidak ada semangat, tidak ada apa-apa semangat, ya, untuk meneruskan kehidupan pekerjaan seharian. Tidak fokus kepada makan minumnya. Makan pun seperti tak lalu. Minum pun seperti tidak dahaga, tidak haus. Tidak mahu minum. Badan yang semakin hari semakin susut. Badan yang semakin hari semakin kurus. Tidak ada selera untuk makan ataupun minum. Orang ini walaupun ditawar, ya, saya menangkap sedikit energi seperti rakan-rakannya, keluarga terdekat, sanak saudara, pakcik-makciknya, mungkin, ya, mengenalkan diri dia kepada orang lain, ya, supaya mungkin dia dapat cari pasangan. Ada sedikit energi seperti itu, tetapi dia tidak mahu, dia menolak segala tawaran yang mungkin diberikan oleh kawan baiknya, bro-bronya, bestie si dia, girlfriend, boyfriend dia, ataupun apa saja, ya, ditolak dengan terang-terangan. Dia tidak mahu menerima tawaran hubungan dari sesiapa pun. Ada energi daripada mungkin sanak saudara, pakcik-makciknya mungkin ingin menjodohkan dia, ya, kembali bernikah ataupun bernikah buat julung kalinya, tetapi dia tidak bersemangat. Kerana pada dia, badan 3D-nya mungkin boleh diberikan kepada orang lain, ya. Dia boleh saja menerima tawaran itu, tetapi hatinya masih dipegang oleh kamu, teman-teman. Dia sudah malas untuk menerima hakikat yang hatinya tidak berada di dalam badannya. Kamu faham apa yang saya cuba sampaikan? Kerana kamu memegang hati dia. Apabila dia ingin membuka hatinya untuk orang lain, teman-teman, it's not going to be that easy. Kerana dia, contoh teman-teman, contoh, ya, katakanlah kamu seorang wanita yang menonton. Kalau kamu cowok, kamu terbalikkan saja. Katakanlah kamu seorang wanita yang menonton dan kini kamu dengan dia sedang jedah. Dia keluar dengan cewek lain ataupun cowok lain, kamu sesuaikan sahaja. Dia keluar dengan orang lain, makan minum dengan orang lain. Dia makan minum depan cewek ini atau cowok ini, tetapi di kepalanya dia membayangkan kamu. Dia membayangkan kasih sayang kamu sewaktu makan, sewaktu minum, layanan yang kamu berikan di meja, cara kamu memandang dia dengan begitu tulus di meja makan, sewaktu keluar bersama. Nah, ini membuatkan kepala si dia ini pusing. Kini dia menjadi off mood. Apabila sering kamu yang bermain di hati dan fikiran dia, dia tidak berminat lagi, ya, untuk menipu dirinya terus-terusan. Tidak mahu lagi, dia hentikan keluar dengan cowok lain, cewek, dia hentikan, dia kurangkan. Kerana dia merasakan dia tidak menipu kamu, tetapi menipu dirinya sendiri. Ini energi yang saya tangkap dengan jelas di sini, teman-teman, ya. Secara terang-terangan saya boleh pastikan, ya, orang ini seperti zombie. Keluar saja dengan sesiapa, tetapi di dalamnya itu kosong, nol, teman-teman. Tidak merasakan apa-apa dengan lawan jenis. Dia masih dalam proses, ya, healing, temperance. Ingin kembali healing, teman-teman. Baik, teman-teman, sebelum saya terlupa, di sini ada beberapa angka yang ingin saya berikan, ya. Angka 3, angka 4, angka 14, angka 5, angka 8, angka 9, angka 2, angka 7. Dan saya akan beri angka lagi selanjutnya, ya. Angka 29, 24. Teman-teman, angka-angka ini mungkin merupakan nombor handphone kamu, tarikh lahir, ulang tahun, tarikh-tarikh special, perkahwinan, pernikahan, pertemuan, perpisahan dan sebagainya. Nah, teman-teman, di sini ini adalah kondisi hubungan kamu saat ini. Nampak gayanya mungkin kamu dengan dia sedang tidak berkomunikasi, saling menarik diri, saling menunggu siapa yang akan memulakan pergerakan duluan.
saling memantau, curi-curi pantau, curi-curi spying one and another ya. Di sini orang ini sudah kelelahan, dia merasakan apa cara dia lakukan, pantau kamu, cuba menarik perhatian kamu, sepertinya gagal. Kerana kad terakhir ini menunjukkan dia sudah pasrah ya, seperti sudah tidak ada mood lagi untuk melakukan taktik baru dalam mendapatkan semula perhatian kamu. Dia merasakan apa pun dia lakukan gagal. Menemukan jalan buntu. Wow, di sini ada angka 13. Teman-teman juga ada angka 1, 19, 10. Baik teman-teman, transformation, death ya. Scorpio hadir dengan kuat ya. Di sini yang paling kuat teman-teman, kita ada Taurus so far ya, Taurus. Di sini kita ada Scorpio, Temperance ini Sagittarius, Leo. Itu yang paling kuat. Dan ada elemen api, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Saya akan bacakan zodiak selanjutnya nanti. Di sini teman-teman ada kad the death ya, the bottom of the deck di sini menunjukkan saat ini dalam hubungan kamu, beberapa di antara kamu sudah memutuskan. Game over. Perhubungan ini sudah tamat. Tetapi dari hatinya masih terkoneksi. Masih ada kesetiaan di dalam hati. Ada yang sudah putus, ada yang ingin bertransformasi, memulakan sesuatu yang baru ke depannya. Dan saat ini kondisi hubungan kamu ya, bottom of the deck ini menerangkan orang ini merasakan kehilangan kamu. Mati rasa, merasakan begitu kebas, sukar untuk membuka hatinya untuk orang lain. Belum habis healing, belum lagi dalam keadaan terbuka untuk hati orang lain. Dan dia merasakan jika ada cewek-cewek lain yang sudah jatuh hati dengan dia, atau cowok-cowok yang lain yang sudah mulai texting ya, yang jatuh hati dengan dia, dia merasakan dia berlaku tidak adil terhadap orang-orang ini. Kerana apa yang dia lakukan, dia balas saja chattingan mereka. Hanya kerana not to be rude ya, tidak berlaku kasar atau tidak sopan. Dilayan saja sebatas hiburan. Tetapi kini apabila dia merasakan dia menipu dirinya, dihentikan terus. Kurang chattingan, tidak mahu lagi texting dan membalas chattingan daripada cowok-cowok, cewek-cewek yang lain. Dia hanya memikirkan kamu saat ini. Nah, di sini saya tidak pasti apa yang berlaku di antara kamu dengan dia. Kamu lebih jelas akan kondisi kamu, maka kamu cuba sesuaikan ya. Jika bacaan ini setakat ini bergema di hati kamu, teman-teman, saya sarankan kamu teruskan pembacaan saya yang panjang ini. Jika setakat ini kamu rasakan, aduh, Kak, tidak ada yang resonate, jangan paksakan. Tutup saja video ini. Kamu boleh melihatkan juga bacaan-bacaan daripada rakan-rakan perjuangan saya yang lain ya. Mereka juga banyak menguras tenaga memberikan kamu bacaan yang baik. Baik teman-teman, di sini kita sudah melihatkan kondisi hubungan kamu. Kita teruskan daripada segi apakah dia masih menginginkan dan mencintai kamu sehinggalah saat ini. Nah, energi dia di atas, energi hubungan di sini. Kita bukakan kad dengan lebih jelas. Apakah dia masih menginginkan, mencintai kamu sehinggalah saat ini? Apakah masih ada rasa cinta, kemahuan, keinginan daripada si dia ini untuk kamu? Baik teman-teman, saya akan buka semua kad ya. Di sini kita ada Ace of Earth, Capricorn, Taurus, Virgo juga turut hadir dalam pembacaan hari ini. Ace of Earth ini adalah Ace of Pentacles teman-teman ya. Di sini kita ada Five of Fire ataupun Five of Wands. Di sini ada King of Earth atau King of Pentacles atau King of Coins. Di sini ada Strength. Wow, banyak singa-singa kita hari ini ya. Seseorang yang berjiwa singa ini seperti kad the Strength ini daripada energi Leo, Queen of Fire. Dan di atas sini juga banyak semangat daripada seekor singa. Elemen api teman-teman, Aries, Leo, Sagittarius. Di sini Leo hadir dengan kuat. Kita buka lagi. Di sini ada Two of Earth. Wow, Two of Pentacles ya. Teman-teman sudah kelihatan di sini ada penglibatan orang ketiga, cinta bersegi-segi, pihak ketiga ya, campur tangan pihak ketiga ataupun orang tua yang tidak mendukung. The Hierophant. Ini energi Taurus yang hadir dua kali. Di atas ini kita ada Empress, juga merupakan zodiak berelemen zodiak Taurus ya, The Hierophant. Beberapa di antara kamu di sini mungkin sudah berumah tangga. Baik teman-teman, saya melihatkan saat ini ya,
perasaan orang ini ya, dia sedang sibuk dengan keuangan dia. Dia alihkan fokus dia kepada keuangan, memperbaiki keuangan. Kerana dia merasakan King of Earth ini orang yang sangat bertanggungjawab, sangat mengejar cita-cita. Apatah lagi orang yang mengejar potensi. Apabila melihatkan kepada sebuah potensi yang memberikan penghasilan, keuangan yang baik, akan dikejar habis-habisan. Dia merasakan ya, jika mempunyai keuangan yang utuh, yang stabil, maka dia dapat datang menghadirkan diri dia kepada kamu dari segi sebuah tindakan dengan cara yang sangat confident, bersemangat. Kerana perasaan cinta ini, kita tidak boleh hidup dengan cinta sahaja teman-teman. Perlu ada tanggungjawabnya dengan memberi nafkah, memberi pemberian setiap hari, membelikan kamu ini dan itu. Sekurang-kurangnya jika kamu adalah seorang cewek yang berkeria, goal oriented, sangat berjaya, dia juga harus memberikan sumbangan ya daripada pihak si dia supaya tidak kelihatan off balance. Maka dia seorang yang sangat mengejar cita-citanya, goal oriented. Di sini teman-teman, beberapa di antara dia mungkin baru-baru ini mendapat pekerjaan, tawaran pekerjaan baru, atau baru bermula bekerja, atau baru menghasilkan sebuah bisnes atau perusahaan sendiri. Maka fokusnya ya agak lebih ke arah itu demi mencapai sebuah keberhasilan. Nah, di sini teman-teman ya, orang ini perasaan dia kepada kamu sangat dalam. Bukan sahaja mempunyai perasaan yang sangat dalam kepada kamu, dia juga merencanakan ke arah masa depan. Apa yang boleh diberikan semula kepada kamu. Jika hubungan ini tidak memungkinkan, ada sisi dia ingin membalas jasa baik kamu dengan mendapatkan hasil daripada keuangan dan membelikan kamu sesuatu, memberi semula, membalas budi baik kamu di sini. Dan orang ini sedang seperti sibuk bertemu dengan orang-orang lain, socializing ya. Maybe it's a business socializing dengan orang-orang yang berbisnes, seperti pergi bermain golf dengan orang-orang yang mempunyai perniagaan, orang-orang yang sangat cenderung dalam perniagaan ya. Apabila dia bergaul, bercampur dengan orang-orang atasan ataupun orang yang sangat cenderung akan perniagaan seperti ini, maka dia akan dapat the link. Kamu faham ya? Ada tarikan daripada orang-orang yang tertentu yang akan membantu dia, memberikan ide-ide dalam perusahaan, mungkin join as a business partner, ataupun cenderung ya berkongsi ataupun sharing contract bersama, mendapatkan tender, membuat satu projek yang akan menemukan keberhasilan. Akhir-akhir ini saya lihatkan energi dia. Nah, sekarang saya gabungkan kad ya, bukan saja melihatkan dari segi perasaan dia ke kamu, dia seperti banyak bersocializing dengan orang lain yang memberikan kamu impression seperti tidak ada masa untuk kamu dan tidak begitu banyak meluangkan masa untuk kamu. Di sini dia kerana dia ingin mendapatkan link ataupun kontak dari orang luar dari segi perniagaan, memberikan idea-idea demi sebuah keberhasilan terhadap keuangan. Baik teman-teman, walaupun begitu, ada konflik batin dia ya teman-teman. Dia sedang seperti bertarung dengan dirinya sendiri, sama ada dalam hubungan ini dan juga pekerjaannya. Kerana apa teman-teman? Bertarung itu kerana dia masih mempunyai rasa sayang kepada kamu. Orang ini minat dia kepada kamu sangat besar. Bukan dia saja meminati kamu, ramai yang meminati kamu. Perasaan dia kepada kamu sangat dalam. Dia sangat menghormati kamu. Kamu ini seperti ratu ataupun king di dalam hatinya. Maka orang ini ya, dia ada bergelut. Di Malaysia kita katakan sebuah gelutan ya, bertarung dengan jiwanya sendiri. Begitu sukar, dia harus climb the mountain ya, mendaki gunung untuk mendapat kamu. Bukan mudah untuk menggapai kamu di sini. Dan di sini ada banyak rintangan, halangan yang memerlukan kesabaran si dia. Maka apa yang dia lakukan, dia cuba mencapai kesederhanaan itu dengan memfokuskan kepada titik tengah ya, kepada sebuah balancing antara kamu dengan dia supaya tidak ada yang terluka. Kerana apa teman-teman? Orang ini, kamu dihadapkan dengan seorang yang bukan saja menyayangi kamu, bukan saja pergi mengejar keuangan, tetapi juga dia seorang yang boleh diharapkan, boleh diandalkan. Dia sangat bertanggungjawab. Dia merasakan jika kamu saja yang sering memberi, dari segi keuangan, kamu saja menawarkan pertolongan kepada dia, membelikan barang, makanan dan sebagainya, dia merasakan dia tidak menjalankan tugasnya sebagai seorang, apatah lagi jika dia seorang cowok. Ya, dia merasakan harus ada balancing antara kamu dengan dia. Harus ada titik tanggungjawab itu. Kerana orang ini sebenarnya ya, walaupun ada playful nature,
suka bermain-main, bergurau canda dan bersenda dengan kamu, ada sikap tanggungjawabnya. Dia rasa dia tidak boleh terlalu mengambil mudah akan kebaikan hati kamu yang seperti seorang dermawan itu. Baik teman-teman ya, di sini ada kesabaran, ada kekuatan cinta yang saya lihat. Kekuatan cinta yang sangat dalam. Di bawah ini ya teman-teman, ada kekuatan cinta antara kamu dengan dia yang tidak dapat diungkapkan. Tidak dapat saya berikan persentasenya. Maksud saya begitu dalam. Hanya kamu dengan dia yang terkoneksi, yang dapat merasakan kekuatan cinta ini di antara kamu dengan dia. Saya beri contoh yang lain, yang lebih tepat lagi. Contoh, kamu sedang berbual dengan seorang cowok. Katakanlah kamu seorang cewek. Kamu berbual dengan seorang cowok ini, mungkin rakan sekerja kamu. Tapi cowok yang rakan sekerja ini agak meminati kamu, tapi kamu hanya menganggap dia sebagai rakan, colleagues ya, rakan sekerja. Dan kamu mungkin sedang membualkan hal-hal pekerjaan. Di corner of your eyes, ya, di tepi mata kamu hadir si dia yang berdiri agak jauh. Saya memberikan kamu gambaran agar kamu faham apa yang saya cuba sampaikan. Tiba-tiba di hujung mata kamu terlihat berdirinya si dia ini ya, orang yang kamu cintai. Dan kamu menoleh melihat ke arah dia dan mungkin melambai ya. Sambil kamu melambai, kamu continue ya, menyambung berbual dengan rakan sekerja kamu ini. Walaupun kamu sedang berbual dengan rakan sekerja dan kamu sudah melambaikan tangannya kepada si dia yang berdiri agak jauh dari kamu, hati kamu akan berdenyut-denyut ya, seperti merasakan nadi kamu bergerak dengan pantas. Kerana kamu tahu apa? Ketertarikan itu ada dengan hadirnya dia walaupun dia agak jauh dari kamu. Kerana koneksi kamu dengan dia begitu kuat. Degupan jantung kamu akan berdegup dengan pantas kerana walaupun kamu berbual dengan rakan sekerja kamu ini, walaupun memang tidak begitu melihat ataupun mengarahkan mata kamu kepada si dia, tapi hati kamu akan bergerak dengan pantas. Ini boleh berlaku mungkin di rumah. Sambil kamu berbual dengan keluarga kamu, mungkin dia datang ke rumah atau kamu ke rumah dia, kamu boleh merasakan ya, walaupun dia bukanlah orang yang sedang berbual dengan kamu, tetapi ada magnetic attraction. Ada sesuatu yang menarik-narik kamu dengan dia, walaupun yang sedang berbual dengan kamu itu orang lain. Kamu jelas ya, walaupun dia tahu ya, kamu sedang memandang ke arah orang yang sedang kamu bualkan, tapi dia dapat merasakan hati kamu inginkan dia. Atau hati kamu menarik si dia dengan dekat. Kamu faham apa yang saya cuba sampaikan ya? Sama ada ini berlaku di dalam keluarga kamu, keluarga dia, among your friends, di lingkungan pertemanan, apapun itu teman-teman. Di sini ada aura penarik yang begitu kuat, kekuatan cinta. Maka saya merasakan sehinggalah saat ini, walaupun orang ini bertarung dengan jiwanya, dia masih menyayangi kamu, masih mencintai kamu, tetapi harus bersaing ya. Ada pertarungan yang hebat yang berlaku di sini, membuatkan dia konflik batin teman-teman. Konflik batin seperti ada penglibatan orang lain yang menyukarkan keadaan untuk mendapatkan kamu dengan seutuhnya. Di sini ada Two of Pentacles, harus juggling teman-teman. Two of Cups di atas dan Two of Pentacles di bawah yang menunjukkan perasaan dia sebenarnya sangat kuat kepada kamu. Dia cuba imbangi supaya kamu tidak disakiti. Maka mungkin beberapa di antara dia bergerak berundur pergi meninggalkan hubungan ini tanpa memutuskan apa-apa dengan kamu ya. Kerana harus balancing, sama ada dengan pasangan kamu atau pasangan si dia, atau dengan keluarga, anak-anak dan sebagainya. Tetapi teman-teman, orang ini seperti saya katakan tadi, sedang merindukan kamu ya. Mungkin kamu sudah menguatkan semangat untuk tidak meneruskan hubungan ini, sama ada dilakukan oleh kamu atau dia di sini yang membuatkan dia kini merasakan begitu merindukan kamu ya. Four of Cups ya, merasakan begitu sunyi, sepi, terluka, kehilangan, tidak ada mood. Walaupun dia bersuka-suka dengan cewek-cewek lain, cowok-cowok lain seperti saya katakan tadi ya, membalas textingan mereka hanya sebatas hiburan. Hierophant. Wow teman-teman, orang ini apabila memikirkan kamu di sini ya, dia merasakan keamanan itu, keyakinan itu, kenyamanan itu hanya hadir dari kamu. Masalahnya apa? Kamu mungkin pasangan orang, dia mungkin pasangan orang, atau ada rintangan dan halangan dalam hubungan ini. Dan dia merasakannya ada ketetapan cara yang harus dijalankan. Hierophant menunjukkan atur cara. Kita tidak seharusnya menyimpang dari atur cara yang benar. Dia harus menegakkan apa yang benar.
Maka walaupun dia bercanggah dengan kemahuan hatinya, which is you ya, dia inginkan kamu, mahukan kamu, tapi tidak dapat bercanggah dengan atur cara itu. Tidak boleh menyimpang dari kebenaran. Jalan ya yang menemukan kebenaran itu, dia tidak boleh menyimpang dari jalan itu. Mungkin kerana agama, ibadah dan sebagainya, membuatkan dia di sini, waduh, benar-benar bertarung ya, kungfu fighting dengan dirinya sendiri di dalam hati. Dan ini sebenarnya membuatkan dia sangat sedih, teman-teman ya. Bottom of the deck di sini ada page of air ataupun page of sword ya. Teman-teman, orang ini ya sering memantau kamu di media sosial. Mungkin menaiki mobil, motornya, lalu di hadapan rumah, datang berdekatan dengan tempat tinggal kamu, memantau kamu dari kejauhan atau menghantar spy-spy dia, menghantar rakan-rakannya ya, kawan-kawan cewek-ceweknya yang lain, cowok-cowok yang lain, datang memantau kamu dari kejauhan, dan kemudiannya rakan-rakan dia akan memberitahu ya, seperti postman, dia hantar postman ya, pos laju teman-teman, untuk memantau kamu daripada melihat postingan story kamu, atau jika kamu tidak aktif di media sosial, dia akan banyak memantau gambar-gambar kamu, mungkin menyimpan audio suara kamu ataupun textingan kamu yang tidak pernah dia delete selama ini. Dia akan lihat kepada gambar-gambar, memori, video, apa saja. Orang ini curi-curi mencari tahu tentang kamu ya. Sebenarnya dia adalah seorang yang sangat menyukai cabaran. Walaupun dia sangat menyukai kebebasan dia, tetapi orang ini sangat takut kalah, teman-teman. Dia sangat takutkan kepada sebuah kekalahan. Jika dia tidak dapat mendapatkan kamu di sini, tidak berhasil untuk mendapatkan kamu, dia merasakan dia kalah. Maka dia akan terus memantau kamu ya. Di sini kita ada Six of Air. Wow, nampaknya saat ini teman-teman ada keinginannya untuk kamu yang long distance relationship, yang hubungan sebelum ini mungkin jedah ya, berenggang. Orang ini ada keinginan untuk datang berdamai dengan kamu. Ingin datang berdamai demi sebuah kedamaian. Walaupun dia rasa mungkin tidak akan berhasil. Tapi seperti saya katakan tadi, walaupun tidak mempunyai keupayaan untuk berlari dengan laju, dia tetap akan berlari. Kerana sampai ke garisan penamat itu bukanlah pemenangnya. Bukan siapa yang sampai dulu di garisan penamat itu, tetapi apakah dia akan sampai di garisan penamat itu. Maka dia akan datang cuba berdamai dengan kamu. Ada keinginan yang walaupun perlahan ya, ini adalah sailing ship ya, yang selalunya bergerak dengan menggunakan arah angin. Maka kamu terpaksa menunggu anginnya, teman-teman. Angin itu apa, teman-teman? Moodnya si dia. Apabila ada kemahuan dia, maka kapal ini akan berlayar ke arah kamu. Kamu harus menunggu anginnya. Anginnya yang tepat. Kamu faham ya istilah yang saya gunakan? Mood si dia, teman-teman. Ingin datang untuk berdamai dengan kamu. Di sini juga kita ada Ace of Fire ataupun Ace of Wands, teman-teman ya. Masih lagi bergairah. Kamu ini sebenarnya ya, besar arti kamu di mata si dia. Orang ini apabila memikirkan kamu ya, masih di Malaysia kita katakan shock sendiri. Masih happy-happy gitu. Ya, dia masih bergairah, masih happy, masih bersemangat apabila memikirkan kamu. Api cinta dia untuk kamu seperti di dalam pelita yang sangat cantik ini ya. Pelita ini seperti bentuk sebiji buah labu, teman-teman ya. Very beautiful pelita ya. Dan api di sini masih menyala dengan begitu merah. Awalnya biru ya, kedinginan. Kemudian api ini menyala. Maksudnya apa, teman-teman? Apakah dia masih mahukan kamu? Total yes. Itu jawapannya ya. Baik teman-teman, untuk saya ulangi zodiak sign yang hadir hari ini, kita ada Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Untuk memendekkan, 12 zodiak sign semuanya hadir. Yang paling kuat di sini kita ada Taurus, hadir 2 kali. Kita ada Leo, hadir 2 kali. Kita ada Sagittarius, kita ada Libra di sini ya, keadilan, justice. Kita ada Scorpio di sini. Itu yang paling kuat, teman-teman. Baiklah teman-teman, untuk menjawab tema readingan hari ini, apakah dia masih mahukan kamu? Orang ini masih menginginkan kamu di dalam hidupnya. Baik teman-teman, melalui pembacaan dan tema readingan hari ini,
Apakah pesanan? Teman-teman, pesanan-pesanan ini tidak akan saya buka di setiap pembacaan ya. Ada pembacaan yang tidak memerlukan pesanan ini. Saya mendengarkan intuisi. Jika saya merasakan harus memberikan pesanan, maka baru saya akan bukakan kad-kad pesanan ini ya. Kerana ada yang bertanya di kolom komentar, Kak, kenapa hari ini tidak ada pesanan dari dia? Maka ada kalanya saya akan bukakan, ada kalanya tidak ada pesanan ya. Mengikuti intuisi dari pembacaan saya untuk hari itu. Baik teman-teman, kita lihatkan apakah pesanan dari hatinya untuk kamu saat ini. Wow, teman-teman, you know how I feel. Ini adalah vibrasi yang saya maksudkan tadi ya, kekuatan cinta. Orang ini begitu yakin kamu sebenarnya tahu apa yang sedang dia rasakan. Dia begitu yakin yang kamu sedari, kamu tahu apa yang sedang dia rasakan. Kita lihat lagi. Wow, I still remember the smell of your perfume. Wow, tadi saya menangkap energi yang berbeza di sini. Akhir-akhir ini teman-teman, dia teringatkan diri kamu kembali ya. Jika ada hubungan yang terjedah di sini, kamu tahu kenapa? Bukan saja dia mengingati bau minyak wangi kamu jika kamu ada mengenakan wangian-wangian di badan ya, sama ada bau bedak ataupun bau minyak wangi yang tertentu, tetapi saya lebih menangkap energi kehadiran bau minyak wangi kamu dilontarkan atau dihadirkan bersama tiupan angin ke rumahnya atau di tempat kerjanya. Tiba-tiba ada angin yang membawa bau yang sama ini yang hadir di tempat, mungkin di meja makannya, di meja kerjanya, di rumahnya, yang membuatkan dia teringat kembali akan kamu. Saya menarik energi ini dengan kuat. Maka alam semesta seperti sengaja ya menghadirkan bau kamu ini, bau minyak wangi ataupun bau wangian kamu ini di tempat kerja atau di rumahnya. Sewaktu dia bersendirian, tiba-tiba terbau ya, seperti dengan sekilas ataupun sepantasnya ya, bau itu lalu dengan cepat, seperti dari hembusan angin ya, yang lalu di situ mengingatkan dia semula kepada kamu. We both know this is not the right timing. Wow, dia menyedari ya, saat dia memberitahu kamu dengan dia menyedari ini bukanlah momen yang tepat untuk dia mendatangi kamu, mengabari kamu ataupun kamu menghubungi dia. Tetapi I'm so lost without you. Di sini ada kad kehilangan ya, merasa kehilangan daripada the death just now. Kad the death dan juga four of cups tadi ya. Ada energi merasakan kesepian, kekosongan, dan saat ini teman-teman dia merasakan sangat-sangat kehilangan akan diri kamu di sini. Kerana mungkin ya bertegas seperti saya katakan tadi ya, saling keras kepala ya, tidak mahu menghubungi satu sama lain. Kamu menunggu dia, dia menunggu kamu, seperti itu. Kita lihatkan kad yang terakhir di sini. Apakah lagi yang ingin disampaikan? Wow, this is so nice. This is so sweet ya. I will love you till the end of time. Teman-teman, dia akan tetap mencintai kamu tanpa batasan. Cinta tanpa batasan, cinta tanpa syarat, unconditional love, dan akan terus-terusan mencintai kamu. Tidak kira lah ya, jika kamu end up bernikah dengan orang lain, mempunyai pasangan, ataupun dia dijodohkan dengan orang lain, dia akan mencintai kamu untuk selama-lamanya. Di sini, you are the one for me. Soulmate teman-teman ya, dia merasakan kamulah orang yang paling tepat untuk si dia. Dia tidak inginkan orang lain. Dia tidak dapat lagi terus-terusan ya menipu dirinya sendiri ya. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir dalam pembacaan hari ini. Saya tidak mahu, saya akan kocokkan sekali lagi ya. Saya tidak mahu keluar terlalu banyak ya. Initial yang bakal hadir hari ini. Okey. Baik teman-teman, di sini ada huruf F, Foxtrot, P, Papa. Teman-teman jangan begitu tertakluk kepada initial dan zodiak yang hadir. Initial dan zodiak yang hadir hanyalah berbentuk bonus sahaja. Yang paling penting, look at the bigger picture ya. Gema secara keseluruhan teman-teman. Apakah bacaan ini bergema di hati kamu? Dan jangan cuba bersikap denial dan jangan cuba memaksakan jika energi itu tidak resonate. Terima seadanya. Jika resonate, maka bacaan ini adalah untuk kamu. Jika tidak resonate, tidak mengapa teman-teman. Tidak perlu susah hati ya. Kamu boleh melihatkan kepada readingan saya yang lain atau juga mengikuti bacaan ataupun readingan daripada tarot reader yang lain ya, yang juga turut ya berusaha memberikan kamu pembacaan yang sangat baik. Baik teman-teman,
Asalkan bacaan ini bergema di hati kamu, maka readingan hari ini adalah untuk kamu. Kita ada F Foxtrot, P Papa, L5, G Golf, J Juliet, T Tango, C Charlie, Q Quebec, M Mike, H Hotel. Ini adalah inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, saya akan rendahkan kamera agar kamu dapat lihat dengan lebih jelas lagi. Mungkin kamu boleh screenshot ya teman-teman. Teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, yakinilah akan doa-doa kamu dan sentiasa doakan yang terbaik buat semua. Give what little you have and keep spreading the love, you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.